Hey, ¿qué tal están? Mi nombre es Cristian y hoy les enseñaré a hacer 5 tipos de fogatas. Lamentablemente Greta no pudo estar el día de hoy, pero estaré yo con ustedes. Así que, vamos a ello. Bye. Para todos estos tipos de fogata, evidentemente necesitamos yesca. Por si ustedes no saben o por si no son scouts, yesca son hojitas secas. Miren, son hojas secas. Esto se le llama yesca. Son hojitas secas que puedes encontrar en el parque o donde sea. Si las estrujamos y truenan y se parten mucho, es que están muy secas. Entonces quiere decir que sí nos pueden servir. Miren, ahí queda nuestro producto final. Y ahí está nuestra yesca. También necesitamos leños. Estos palos tienen que ser los más rectos que puedan, o los que ustedes consigan. La verdad yo solo conseguí de estos, pero tienen también que ser secos. Si no, la fogata no va a servir y no va a hacer brasas. Como pueden ver, yo agarré varios. La verdad no sé cuántos voy a utilizar, pero sí tienen que ser varios. Miren, ahí están. También necesitaremos palitos. Palitos esos que se caen como de las ramas, que se encuentran abajo de los árboles. Bueno, no abajo, sino que en las raíces, casi de los que se caen y estén secos, para que nuestra fogata pues tenga más fuego, digámoslo así. Miren, como pueden ver, este palito sí está seco porque se parte fácil. Ahí está. Necesitamos varios, no sé cuántos exactamente, pero yo recogí muchos. Como pueden ver, ahí está. Para nuestra primer fogata necesitamos un espacio plano, porque si no, no nos va a servir del todo. Entonces necesitamos un espacio muy plano y que esté limpio, evidentemente. Para ella simplemente necesitamos 2 troncos. Estos troncos tienen que ser los más gruesos y los más rectos que se puedan. De ese modo tienen que ir en vertical. Ahí está. Después tenemos que poner los palitos secos que les había dicho. Los tienen que poner aquí abajito, acomodándolos de una forma que se vea estético de perdida. Ahí está. Y a lo último agregamos un poco de yesca. Y ya está. Así tenemos nuestra primer fogata, que es la fogata de corredor. Ahora simplemente toca prenderla. Ojo, esa fogata la tienen que prender desde aquí abajo, para que las llamas abarquen todo y se hagan brasas. También, en vez de usar estos troncos, pueden usar piedras, pero tienen que ser piedras grandes y no tienen que ser de río, porque según leí explotan. Entonces no queremos que alguien salga dañado, o no quiero saber que alguien se haya lastimado porque les dije que eran con piedras. Pero lo más opcional es que lo hagan con troncos. Bueno, ahora procederemos a prenderla. Bueno, no todo se puede a la primera, y más que hay viento. Como pueden ver, la cambié de dirección porque leí en Google que tiene que ser en dirección al viento. Entonces, en vez de estarle soplando con el viento, puede que se haga más la llama, entonces agarre más rápido la brasa, según, ¿no? Entonces, pues, tiene que ser en dirección del viento. No sé hasta dónde está el viento, así que la pondré así. Y bueno, ahí podemos ver a nuestra fogata de corredor encendida. Evidentemente, o si ustedes no saben, hay que agregarle más yesca conforme se vaya consumiendo esa, como por ejemplo ahí ya se está consumiendo toda. Y estos troncos tienen que hacer brasa, entonces pues hay que agregarle mucho más y más. Pero yo no quiero, que haga brasas, porque todavía voy a ocupar estos troncos, así que simplemente les voy a enseñar cómo prende.
nuestra segunda fogata necesitamos un espacio también plano. Y la verdad es que no importa si está sucio o limpio. Como pueden ver, esos son los restos que quedaron de la fogata de corredor. Y pues la verdad no importa. Para ella simplemente necesitamos 5 troncos. 5. Y yesca y palitos. Les voy a enseñar cómo se hace la fogata de estrella. Nos vemos. Como les dije, necesitamos 5 troncos. Y los tenemos que poner de esta forma. O sea, por ello su nombre, en forma de estrella. Tenemos que poner uno aquí en medio. Esos troncos la verdad no importa si son ¿cómo les digo? Si son rectos, la verdad no importa. Pero lo que importa es que tenemos que dejar un espacio aquí entre la unión de los troncos para poner yesca. Como pueden ver, yo ya puse mi yesca y así tiene que quedar más o menos su fogata de estrella. Aunque no parece estrella, pero en realidad así es la fogata. La utilidad de esta fogata también sirve para cocinar, para iluminar, pero como su nombre lo dice, es en forma de estrella. No hace tanto humo. Y conforme se vaya consumiendo la yesca, se va haciendo brasa en estos troncos de aquí. Bueno, los demás de allá también. Se va haciendo brasa. Y conforme se vaya consumiendo la brasa o los troncos de estos, tienes que ir juntándolos para que se haga el fuego. Bueno, para que avive, ¿no? Y pues ya, vamos a encenderlo. Y ahí está, podemos ver a nuestra fogata de estrella prendiendo. Evidentemente lo tienes que prender desde la yesca. Como ya les dije, tienes que poner más yesca conforme se vaya consumiendo. Y tienes que hacer que la llama, digamos, fluya. Tienes que soplarle. Pero en mi caso no, en mi caso hay mucho viento. Entonces tengo miedo de que alguna hoja vaya a salir y esto se descontrole y queme toda mi casa. Como ya les dije, tienen que ir juntando los troncos para que se vaya haciendo más llama y para que nuestro fuego no se apague del todo. Como pueden ver, ahí ya se me está apagando el mío, pero si le echo más yesca, pues se va consumiendo más, o sea, se va haciendo más flama y ya hasta que los troncos hagan brasa. Lo bueno de esta fogata, como ya les dije, es que no hace tanto humo, entonces así podemos pues hacer nuestros alimentos sin necesidad de hacer tanto humo. Bueno, pasemos a la otra. Para nuestra tercera fogata necesitamos un espacio hundido, bueno, no hundido, como más o menos irregular. ¿Por qué? Ahorita lo van a ver. Para ella simplemente necesitamos 2 troncos de los grandes, como ya les había dicho, palitos y yesca. Vamos a ver cómo se hace. Como pudieron ver, esta fogata se llama en cruz, por eso así su nombre. Ojo, estos troncos tienen que ser lo más recto que se pueda, porque pues para que no haya irregularidades, digámoslo así, entre la fogata. Y simplemente tenemos que poner yesca en los 4 laditos. Aquí, aquí, aquí y aquí. Y ya, vamos a poner la yesca. Venga, amiguitos, ayúdenme a recoger mi yesca, casi toda quemada y volada. Ponemos un poquito aquí. Ponemos otro poco acá. Y que se vea bonito y que se vea estético. Lo importante es que se vea estético. Cuando, por ejemplo, a mí nunca me ha tocado ir a un Puana, pero cuando vas a un Puana, normalmente te califican tus astucias y que más o menos todo se vea estético, ¿no? Entonces, pues lo importante es que quede bonito y que prenda. No vas a hacer una fogata y que no prenda. Y pones palitos. ¿Sí? En cruz también, estos también van en cruz. O no importa. Tienes que meter muy bien la yesca para que entre y estos troncos de aquí se hagan brasa. Bueno, vamos a ver cómo se prende nuestra linda fogata. Bueno, y ahí pueden ver cómo prendió la fogata en cruz. Como hay mucho viento, pues se consumió rápido la yesca, entonces pues ahí está. Pero ahí está el fuego, que es lo importante. Este tronco de medio o el tronco que esté primero arriba tiene que agarrar la brasa y el de abajo también.
Pero esta fogata es como más esencial para dar luminosidad, porque y para calentarse, ¿no? Porque pues hay que echarle mucha yesca, y si hay mucho viento se te consume muy rápido, como por ejemplo a mí, ya se me apagó. También creo que lo puedes utilizar para cocinar, pero no es tan viable. Para eso está mejor la de corredor o la de estrella. Bueno, pasamos a la otra fogata. Bueno, ahora pasamos a nuestra cuarta y penúltima, gracias a Dios, la casi última fogata, que es la de consejo. Para este tipo de fogatas necesitas también troncos, también necesitas palitos y yesca, como siempre. Y nuestro suelo, o como se diga, tiene que ser regular, porque si es irregular probablemente se nos caiga muy rápido y es lo que no queremos. Como su nombre lo dice, es de consejo, entonces se utiliza más o menos como para los tipos de eventos que hacemos nosotros, que es fuego nuevo o fogata de fin de año, cosas así, ¿no? Entonces normalmente para eso se usa, pero pues también la podemos utilizar para otros fines, como por ejemplo dar luz, porque cocinar en ella como que no es muy práctico. Entonces simplemente la podemos utilizar para dar luz o para dar calor. Y bueno, vamos a ver cómo se hace. Bueno, nuestros troncos tienen que ir, como ya vieron, en forma de cuadrado. Sí, de cuadrado. Y tienen que poner uno encima del otro. Si por ejemplo ponemos, yo qué sé, vamos a desarmarlo. Si ponemos este aquí, este tiene que ir aquí, y este así. Y al final, este tiene que ir arriba. A modo... Ay, Dios, ya se desbarató. Para que no les esté pasando lo mismo que a mí, necesitamos que nuestros troncos sean, preferiblemente que sean lo más recto que se pueda, para que por ejemplo no haya irregularidades como esta, que se me mueve o que se me cae. Y armamos una estructura hasta que por lo menos se vea más alta. En mi caso yo nada más tengo dos troncos, bueno, son casi 6, 7, no sé cuántos tengo. En mi caso yo nada más tengo como 7 troncos, entonces como que no tengo muchos. Pero pues aquí pongo otro. Y ahí está. Ah, no, bueno, este no. Estos no, olvídenlo. Aquí ya tenemos nuestra estructura. Ahora tenemos que hacer en el centro, tenemos que hacer una pirámide conformada de yesca y los palitos que ya les había dicho. Tienen que ser más o menos gruesos para que tenga estructura y se vea estética. Bueno, vamos a ver cómo se hace. Bueno, lamentablemente no tengo tanto material y estos palos deberían ser más gruesos y más grandes. Como pueden ver, yo ya armé mi pirámide. O sea, pirámide, podríamos decir que es un triángulo casi. Un prisma, bueno. Como pueden ver, no, mi fondo está vacío, entonces necesitamos ponerle yesca. Procederemos a ponerle la yesca. Y bueno, ahí pueden ver como la fogata ya está agarrando fuego. Como les dije, estos troncos, estos que no quiero poner el dedo, estos agarran brasa. Y todos estos también, ¿no? Estos casi no, pero normalmente al final de la fogata se caen y ya no sirven. Ahora pasaremos a la siguiente fogata y la última. Bien. Bueno, para nuestra quinta y última fogata necesitamos alrededor de 6 o más troncos, como estos, palitos y yesca. Y como su nombre lo dice, es en forma de pirámide. Entonces necesitamos hacer una pirámide. No grabaré esa parte porque pues es algo complicado y no tengo a quien me grabe. Entonces nada más haré la fogata y ya.
volvemos. Y bueno, yo ya tengo mi estructura formada porque como les dije es algo complicado. Entonces no puedo hacer y grabar al mismo tiempo. Como pueden ver, yo ya eché mi yesca. Aquí está mi yesca. Y con los palitos que recogimos, tienen que ser de un grosor recomendable. Bueno, no sé de qué tanto de grosor. Y tienes que hacerlo también en forma de pirámide. Y pues ahí está nuestra estructura de pirámide. De hecho, hasta creo que es de las mejores fogatas que he hecho en mi vida. Ahora tenemos que prenderla. Bueno, vamos allá. Y bueno, como pudieron ver en el clip anterior, ya tenía mi estructura formada, pero pues se me descargó la cámara y pues ya saben, la cuenta Porfis, Cristian Arias, todas esas cosas, ¿no? Entonces se me descargó la cámara. Pero esto se agarró brazo, o sea, esto ya se estaba quemando. Lo tuve que apagar porque si no, no me iba a quedar nada. Y no tenía pruebas para comprobarlo. Y pues ya se estaba quemando esto. Pero como les dije, lo tuve que apagar. Entonces pues así quedó. Cámara chafa que pues que se descarga bien rápido, ¿no? Entonces, y como me quedé sin materiales, pues ya no tengo con qué volverla a prender, ¿saben? Entonces pues yo creo que así lo voy a dejar. Espero que sirva, ¿no? Y espero que les haya sido de mucha utilidad. Muchas gracias por ver este video. Y deja tu like, compartirlo y suscríbete. Y nos vemos en la próxima, que les enseñe a hacer algo o hagamos un vlog con Gretel. Nos vemos en la próxima. Chao.